warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi ya di channel kami. Nah, terima kasih saya ucapkan untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki ya guys. Nah, di video kali ini saya akan berbagi tips atau info bagaimana cara mengobati yang namanya batuk menahun. Nah, kita sudah lama tidak bertutorial ya. Nah, di sini kami akan sedikit bertutorial tentang bagaimana cara membuat obat untuk mengatasi batuk menahun. Nah, bahan-bahannya cukup sederhana saja, yaitu kalian cukup siapkan cengkir ya. Nah, seperti ini atau kelapa yang masih kecil. Nah, kalian bisa menemukannya di sawah-sawah atau di bawah pohon kelapa. Nah, kemudian di sini ada satu rimpang kunyit ukuran sedang ya. Nah, caranya cukup sederhana ya. Kita akan memparut kedua bahan tersebut. Nah, langkah baiknya kalian mencuci terlebih dahulu ya kedua bahan tersebut sebelum memparutnya. Dan pastikan tangan dalam keadaan steril. Nah, sambil menunggu, kami ingatkan kembali untuk kalian semua untuk tekan tombol subscribe yang berada di bawah video ini dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalian yang pertama tahu tentang video terbaru dari kami setiap harinya ya guys. Nah, saya ucapkan terima kasih yang telah menekan tombol subscribe. Nah, kemudian tahap selanjutnya kita akan memparut cengkirnya ya. Nah, kita tunggu saja, sebentar lagi kita akan memparutnya. Nah, dimana kedua bahan ini sangat ampuh dalam mengobati yang namanya batuk menahun. Nah, ini sudah kami buktikan ya untuk adik saya yang sedang menderita batuk menahun atau menderita batuk selama 1 tahun ya, tidak sembuh-sembuh. Nah, maka dengan diobati dengan menggunakan kedua bahan ini, alhamdulillah sekarang sudah sembuh total. Nah, batuk menahun ini sangatlah tidak enak karena membuat kalian susah tidur dan aktivitas kalian juga terganggu. Nah, ini hanya membutuhkan sedikit parutan cengkirnya ya. Nah, ini sudah kami parut. Ditunggu saja, kemudian diaduk-aduk hingga tercampur rata. Nah, mohon maaf untuk kalian, kami ini banyak bicara karena kalian takut salah langkah ya. Nah, jadi kita jelaskan secara detail. Nah, kemudian parutan kedua bahan tersebut campurkan dengan air panas ataupun air hangat. Kami tidak menyarankan untuk pakai air dingin ya, karena takut kalian sakit perut. Kemudian tahap selanjutnya kita siapkan gelas dan juga alat saring. Nah, lalu kita saring ya. Nah, ini yang dipakai hanya airnya saja. Jadi ampasnya tidak dipakai ya. Nah, obat herbal untuk mengobati batuk menahun sudah siap untuk diminum. Nah, ini minum 1 gelas setiap hari saja ya. Nah, jadi insya Allah dengan cepat maka batuk menahun akan sembuh total. Nah, maka kalian harus meminumnya setiap hari 1 gelas saja ya. Nah, semoga info kali ini dapat membantu kalian semua para penderita batuk menahun. Jangan lupa bagikan untuk saudara kalian yang sedang mengalami batuk menahun. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.